Qu'il porte le nom de bistrot, bar ou buvette, le café a toujours été un point de rencontre qui n'est pas sans rappeler le forum antique, où chacun peut venir aujourd'hui converser en consommant une boisson. Nous laisserons le thé aux Anglais, la bière aux habitants d'outre-Rhin, car la boisson nationale française reste toujours le vin, suivi des alcools de fruits ou de plantes. Ces boissons sont aujourd'hui sévèrement réglementées. Aussi avons-nous voulu savoir si la physionomie du consommateur s'était modifiée depuis le début du siècle. J'ai commencé à boire quand j'étais jeune, parce que je me suis mariée jeune. Et après, j'en ai pris l'habitude, je buvais en famille, comme tout le monde peut-être. Et puis, je m'en suis servi comme stimulant, c'est devenu une catastrophe. L'être humain se déglingue, buvant un vin qui n'a plus aucun goût. À chaque verre, c'est des cœurs qui se flinguent. Ça pisse de dégoût dans ce troquet. On maquille sa détresse en bouteille d'alcool pour oublier, on reste bas. À toujours respirer un regard profond qui console. Un pauvre chien qui veut bien vous aimer. La rancœur, c'est des gueules, c'est elle qui nous crève nos cœurs au combat. Le bistrot, c'est le corbillard du peuple. On y joue ce qu'on perd au tiercé, nos sentiments se développent, ça se vend toujours à bon marché. Les vieillards se parlent sans se comprendre dans ce monde qui a beaucoup changé. Il ne reste plus rien à défendre, leur dealer est mort et enterré. Les victimes sont de partout, de tous les côtés. Dans ce grand monde, tout est alcoolisé. Allez viens, je veux mourir là où les gens font la fête. On sait qu'il y a 600 000 Françaises qui boivent. Et en somme, on ne sait pas, parce qu'une Française, elle boit, elle se cache. Elle ne sait pas comme un homme, elle a honte. Alors elle boit chez elle et c'est très dur à déceler une femme qui boit. Ça c'est la France. Une bonne bouteille, mais... Il y a toujours une bonne bouteille sur la table, ça c'est évident. Mais c'est pas pour ça qu'on est alcoolique. C'est pas pour ça qu'on est alcoolique. C'est vrai, dans ma vie j'ai eu froid, même dans mes nuits d'artiste. Ne sois pas triste, même si j'ai rendez-vous avec la mort. Tout est de ma faute, moi qui marchais avec la tête dans l'air. Me voilà que je marche avec la tête en bas, un vrai massacre. À bon marché, bourré d'inconscience. Une bouteille de Côte du Rhône pour gravir les dernières côtes qu'il me reste. Elle me fait cocu sur toutes les lèvres. J'ai la mort au cul depuis que j'ai pris goût avec elle. Elle est violente comme la politique, je suis un vrai alcoolique. À chaque verre que je descends, c'est un pas vers des descentes, des gueules cassées. J'ai rendez-vous avec elle, elle c'est la mort. Tout est de ma faute, moi qui marchais la tête en l'air. Me voilà que je marche avec la tête en bas. Un vrai massacre à bon marché. Bourré d'inconscience, bouteille de Côte du Rhône dans les poches. Elle descend, elle me fait cocu. La France ne tient pas sur le même graphique que les autres pays. En 1965, sur 100 000 personnes, l'alcool tuait 12 Français pour un Allemand. La drogue, pour moi, c'est un danger public, c'est plus pire que l'alcool. Sondage exclusif INF de Publimétrie. 69% des Français pensent que l'alcool est une drogue, 27% pensent le contraire et 5% n'ont pas de 3 millions d'alcooliques. Il y a des alcooliques qui vivent très vieux, il y a presque des centenaires. Tandis que la drogue, ça vous tue tout, ça vous esquinte fatalement, ça vous tue, il n'y a plus d'hommes. Ah, il n'y a pas de comparaison. En France, il y a 6 000 drogués pour 4 millions d'alcooliques.